Appendix. Spanish governors of the Philippines. 1571–1898. 1571–1572 Don Miguel López de Legazpi. 1572–1575. Tesoro, Guido de Labzares. 1575–1580 Don Francisco Lesand. 1580–1583 Don Gonzalo Ronquillo. 1583–1584 Don Diego Ronquillo. 1584–1590 Dr. Don Santiago de Vera. 1590–1593 Don Gomez Perez de Desmarinas. 1593–1595 Luis Perez Desmarinas. 1595–1596 Don Antonio de Morga. 1596–1602 Don Francisco Tello de Guzman. 1602–1606 Don Pedro Bravo de Cunha. 1606–1608 Royal Audiencia. 1608–1609 Don Rodrigo Vivero. 1609–1616 Don Juan de Silva. 1616–1618 Don Andres Alcazar. 1618–1624 Don Alonso Fexardo Ytenza. 1624–1625 Royal Audiencia. 1625–1626 Don Fernando de Silva. 1626–1632 Don Juan Nino de Tabora. 1632–1633 Royal Audiencia. 1633–1635 Don Juan Zarizo de Salamanca. 1635–1644 Don Sebastian Hurtado de Corcura. 1644–1653 Don Diego Fexardo Huaychacan. 1653–1663 Sabiano Manrique de Lara. 1663–1668 Don Diego Salcido. 1668–1669 Señor Pina Bonifaz. 1669–1677 Don Manuel de Leon. 1677–1678 Royal Audiencia. 1678–1684 Don Juan de Vargas. 1684–1689 Don Gabriel de Curuzelqui. 1689–1690 Don Alonso de Villafuertes. 1690–1701 Don Fausto Cruzet y Góngora. 1701–1709 Don Domingo Zabelburu. 1709–1715 Conde de Lizarraga. 1715–1717 Royal Audiencia. 1717–1719 Don Fernando Manuel de Bustamante. 1719–1721 Archbishop Cuesta. 1721–1729 Don Toribio José de Cosio y Campo, Marqués de Torrecampo. 1729–1739 Don Fernando Valdez y Taman. 1739–1745 Don Gaspar de la Torre. 1745–1750 Bishop Father Juan de Rechidra. 1750–1754 Don Francisco José de Obando y Solis. 1754–1759 Don Pedro Manuel de Arandia y Santisteban. 1759–1761 Don Miguel Lino de Espeleta, Bishop of Zebu. 1761
1764, Archbishop Don Manuel Antonio Rojo del Rio y Vieira. 1764-1764, Dr. Don Simon de Anda y Salazar. 1764-1765, Don Francisco de la Torre. 1765-1770, Don José Rayon. 1770-1778, Dr. Don Simon de Anda y Salazar. 1778-1787, Don José Basco y Vargas. 1787-1788, Don Pedro Serio. 1788-1793, Don Felix Berenguer de Marquina. 1793-1806, Don Rafael Maria de Aguilar y Ponce de Leon. 1806-1810, Don Mariano Fernandez de Falgares. 1810-1813, Don Manuel González Aguilar. 1813-1816, Don José de Gardaquijaravisha. 1816-1822, Don Mariano Fernandez de Falgares. 1822-1825, Don Juan Antonio Martinez. 1825-1830, Don Mariano Ricafort Palacio y Abarca. 1830-1835, Don Pascual Enrile y Alcido. 1835-1836, Don Gabriel de Tours. 1836-1838, Don Andres Garcia Camba. 1838-1841, Don Luis Lardizabal y Montojo. 1841-1843, Don Marcelino de Ora Lecumberri. 1843-1844, Don Francisco de Paula Alcalá de la Torre. 1844-1850, Don Narciso Claveria y Zaldua. 1850-1850, Don Antonio Maria Blanco. 1850-1853, D. Antonio de Urbestando. Marqués de la Solana y Teniente General. 1853-1854, El Mariscal de Campo de Ramón Montero. General Segundo Cabo Acting. 1854-1854, El Teniente General Marqués de Novaliches. 1854-1854, El Mariscal de Campo de Ramón Montero, Acting. 1854-1856, El Teniente General de Manuel Crespo. 1856-1857, El Mariscal de Campo de Ramón Montero, Acting. 1857-1860, El Teniente General de Fernando de Norzagari. 1860-1860, El Mariscal de Campo de Ramón Solano y Landural, Acting. 1860-1861, El Brigadier de Artillería de Juan Herrera de Villa, Acting. 1861-1862, El Teniente General de José Lemery. 1862-1865, El Teniente General de Rafael Echeg. 1865-1865, El Mariscal de Campo de Joaquin Solano, Acting. 1865-1866, El Teniente General de Juan de Lara y Acute Irigoyen. 1866-1866, El Mariscal de Campo de Juan Larino, Sants, Acting. 1866-1866, El Comandante General de Marina de Antonio Osorio, Acting. 1866-1866, El Mariscal de Campo de Joaquin Solano, Acting. 1866-1866, El Teniente General de José de la Gandara.
1866-1869, El Mariscal de Campo de Manuel Maldonado, acting. 1869-1871, El Teniente General de Carlos de la Torre. 1871-1873, El Teniente General de Rafael Izquierdo. 1873-1873, El Comandante General de Marina de Manuel Macrohan, acting. 1873-1874, El Teniente General de Juana Laminos y Vivar. 1874-1874, El Mariscal de Campo de Manuel Blanco Valderrama, acting. 1874-1877, El Contraalmirante de la Armada de José Malcampo y Monge. 1877-1880, El Teniente General de Domingo Morians y Murillo. 1880-1880, El Comandante General de Marina de Rafael Rodriguez Arias, acting. 1880-1883, El Teniente General de Fernando Primo de Rivera, Marqués de Stella. 1883-1883, El Mariscal de Campo de Emilio de Molins, General Segundo Cabo, acting. 1883-1885, El Capitan General del Ejército de Joaquin Jovelar y Solar. 1885-1885, El Mariscal de Campo de Emilio de Molins, acting. 1885-1888, El Teniente General de Emilio Terrero. 1888-1888, El Mariscal de Campo de Antonio Molto, acting. 1888-1888, El Contraalmirante de la Armada de Federico Lobaton, acting. 1888-1891, El Teniente General de Valeriano Weyler. 1891-1893, El Teniente General de Eulogio Despajal, Conde de Caspe. 1893-1893, El General de División de Federico Achando, General Segundo Cabo, acting. 1893-1896, El Teniente General de Ramón Blanco y Arenas, Marqués de Pina Plata. 1896-1897, El Teniente General de Camilo G. de Polavieja, Marqués de Polavieja. 1897-1897 de José de Lachamber y Dominguez, Teniente General, acting. 1897-1898 de Fernando Primo de Rivera, Capitan General, Marqués de Stella. 1898-1898 de Basilio Agustin, Teniente General del Ejército. 1898-1898, El General Segundo Cabo de Fermin Jardins y Alvarez.